เฮ้ยเน้นใหม่เลยไม่สนใจแล้วโอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้มาอยู่กับนัดอีกเช่นเคยครับกับนัดอิงพาเลนนะครับวันนี้ถือว่าสปลิตมาจากตัว Persona 3แล้วมาเป็นยูนิคอร์นโอเวอร์ลอร์ดนะครับบอกเลยว่าเกมนี้มาแรงแซงทางโค้งครับนัดถึงก็ต้องหยิบมาเล่นกันก่อนเลยนะครับจริงๆนัดเล่นตัวเดโมไปแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวนัดอิงพาเลนเนี่ยจะเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับมาเข้าใจมาดูระบบหรือว่าเนื้อเรื่องกันไปพร้อมกันเลยนะฮะมาดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมจากเดโมนะไปลุยกันนะครับโอ้เนื้อหาน่าจะเหมือนกับตัวเดโมนะแต่ถือว่านักเล่นใหม่นะครับมาดูไปพร้อมกันเลย I beg you, my queen, take leave of this place while you're still able. To where, I might ask? Nigh every last of Cornia's lords has forsaken us in favor of the traitor Valmore. ราชินีสามารถหนีได้นะตอนเนี้ย No ตอนนี้ก็ไม่ยอม refuge หนีเพราะว่า remains ยัง for ไง a มันก็หนี crowned ด้วยคนแล้วล่ะ fugitive. เลยต้องสู้ Yet the general seeks my death and mine alone. I shall not flee from that fate. จนจะไม่หนีโชว์ตามนั้นอีกแล้ว Though you still can, a sole rider with Elaine at your side. แล้วก็เหมือนฝาก Take him, ตัวอาเลนนะครับ Joseph. ไปกับโจเซฟด้วยนะ Raise that delicate seedling into a Okay, sturdy fine. tree I'll capable try of to weathering the solve harsh climes that await. เพื่อเขาเติบใหญ่เป็นผู้ใหญ่ที่ดี And pray safeguard the ring of the unicorn as well. แล้วก็เอาตัวแหวนยูนิคอร์นไปด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยอันนี้โจเซ Hold ฟ it นะ close to you until Elaine is a man grown. He will have need of the power it bears. เก็บไว้กับตัวจนกว่าอาเลนจะพร้อมที่จะได้รับมันทราบครับราชินี Mother, แม่ are they coming for us? พวกมันมากับพวกเราเหรอ Heed well these words, Elaine. I say this not as your mother, but as your queen. คำนี้ดีนะอันนี้ไม่ใช่คำพูดจากแม่ You're to นะ treat เลยว่าพูดถึง Joseph's ราชินี command as though it were spoken directly with my tongue. Do you understand? ขอให้เธอ Of course, เชื่อฟัง but คำสั่งของโจเซฟทุกอย่างเลย is นะ there something เข้าใจไหม amiss? โอเคครับแต่ว่ามันมีอะไรที่ผมพลาดไปหรือเปล่า
My faith and more lies with you, Joseph. I only pray it is enough. Farewell, and may the heavens guide you. ลาก่อนขอให้พระเจ้าคุ้มครองโจเซฟแบบแบกรับนะแบกรับภา Why ระ are you just standing there, Joseph? Aren't you going to help her? ไม่ถึงยืนเฉยๆนะโจเซฟไม่ไปช่วยเขาเหรอ Would that I were able, my prince. ถ้ามันทำได้นะ Come, คงช้า we've not a minute to spare. ไปกันเถอะเหลือเวลาไม่มากแล้วก็คือตัวราชินีเนี่ยก็ฝากให้โจเซฟนะมือขวาพาหนีนะครับมอครับเป็นในผลนะที่จะแบบเหมือนปฏิวัติเมืองนะครับเนี่ยเขาบอกแล้วว่าล้อมเมืองไว้ราชินีหนีไม่ได้หรอกแบบนี้ก็คือพวกเราองครักษ์นครดิกครับไปรวมทัพกันนะอันนี้ก็จะสอนเล่นเบื้องต้นก่อนนะสอนการเดินเรื่องเคอร์เซอร์แล้วก็ปล่อยเน็ตนะให้เลือกตัววินเอลิเนียไปหาตัวมอนะครับใครไม่เคยเล่นนะตอนแรกเขาสอนเลยนะทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับเดโมก็สอนอันนี้ก็สอนนะครับเกมลักษณะนี้จะเป็น tactical นะคือเราปล่อยตัวไปแล้วก็เนี่ยคือเลยนี่สตูดิโอมันชนเราภาพมันสวยนะยิ่งเล่นใน P5 นี่ยิ่งไปใหญ่ครับต้องสวยมากเข้าอย่างเลยสวยมากแม่นมาก We shall see our duty through. Does this suit you? Enjoy this. Cornea shall never cave. ตัวละครนี้เนี่ยหมดไปหนึ่งตี้ครับหลังจากนั้นตอนนี้เตือนทางไปเจออีกครับทหารหน่วยโดยการโจมตีนะจริงๆเนาะมันจะเป็นลำดับนะครับเราสามารถเซตได้เนาะแต่ว่าตอนแรกเล่นตามเรื่องไปก่อนครับไม่ต้องเซตอะไรนะทีมโค้ชการดีคีเอร์โอ้โหปับปับ I am your shield. You'll see no harm. Behold my might. Does this suit you? ดีคี I never miss. มีคอมโบบัฟเฟ่โป๊กไอซ์โคปีเห็นยังไงดี I have you. เป็นบัฟเป็นนี่ครับโอพี My magic is yours. เรื่องนี้มาพิมพ์แล้วนะเรียบร้อย Victory is ours. ทีนี้จังหวะนี้เข้ามาชนเมาแล้วครับหัวยิมเราไปข้างหน้าอยู่แล้ว Seize her. เธอซะ Enlighten me, Valmor. To what end do you seek to usurp my throne? หยุดการทำแบบนี้ซะ Self-centered เพื่อ fool. ยึดของมาแล้วแต่ It's ข้า not merely your throne I ไม่ aspire มีการ towards. จิตการเป็นอวาเลย It's all of ไม่ได้ them. ทำเพื่อพวกเขาเท่านั้น Zenoira are the rightful ซึ่ง sovereigns ว่า of คุณต้อง Fevrith, กลับมา and I, the It's blade called, to restore our world to its natural คือ order. ทวีปอ่ะ You seek to plunge the continent into war. Fevrith need not suffer your delusions. A proper ruler demands unity, not pointless politicking with insufferable neighbors. Now, I shall achieve that unity through conquest and reclaim that which is rightfully mine. มาจากปีนะ I would sooner see you slain by my hand.
เวลาหนึ่งก็ไปหนึ่ง I promise you, my queen, the royal lineage shall endure. It is but a great shame I couldn't ดูแล aid you further. ดีที่สุดเลยก็ไม่หันหลังกลับนะครับมันไปแล้วไปเลย All has gone according to plan, my lord. อ้าวตายหมดเรียบร้อยแล้วครับราชินีแพ้นะ And yet our work only just begins. สิ่งที่เราทำมันแค่ We เท่านั้น stand now at a new dawn for Fevrith, Oh, one you which will will- see Zenoira's Room dominion my restored at last. แล้วก็ทีมเขาเรียกว่า Curious, Wait, though, Sentinels, that we've no Vanillaware trace of the old knight's captain. เป็นคล้ายๆเป็นกองหน้า About ครับ that, my lord, a lone cavalry unit was spotted riding through the eastern gate before it was barred. เรามีกันบอกมาแล้วว่าเหมือนผมมีทหาร A truth มา obscured ที่นี่ only มา by ด้าน his mother's ตะวันตก futile attempt at a counter-offensive. It would seem I underestimated her penchant for deception. แต่ว่าเขาแบบฆ่าแม่เรียบร้อยหรือเปล่านะแล้วก็ปล่อยให้ตัวโจเซฟออกไปได้ครับ Year 895 of the Hallowed Chronicle. Claiming himself a scion of the fallen Sonoran Empire, ปี Cornea's once decorated General Valmor rebelled against his erstwhile home at the seat of its monarchy, Gran Corinne. แล้วคนวาวอก็คือได้ Its queen, Alania, bold in the face of this staggering betrayal, stood unshrinking as the shield to her son Elaine's safe flight, and mustering what meager forces remained by her side, she rallied a defense นี่ก็ as คือว่าสรุป valorous เพิ่มอีกที as นะ it เมื่อ was กี้เลยก็ damned. คือโอเคว่าไอ้วามอยมันก่อขบฏได้ครับมันก็ปราบราชินีแล้วก็ยึดทาง With Cornea's คอ queen เนียได้ lost, นะครับ care of the young But he prince is fell to basically her Cornea faithful back. knight, Joseph, ตัดอง who ค์น้อย took wing ไป beyond กับ Valmor's หา wretched รู้สึกเป็นโจ grasp เซฟนะ to asylum on ก็ the หนีขึ้น thwarted ของ isle วาว of มอไป Palavia นะครับไปทางด้าน in the ใต้ holy kingdom of Albion, พาเลเวียนะครับอันที่ศักดิ์สิทธิ์ and Well, boastfully proclaiming himself Fevrith's new emperor. ก็กลุ่มเซโนเนียก็ Valmor ได้ยึด donned คร a อง second name ยึดตัวอย่างของคอเนียนะครับแล้ววอ and มอได้ began ตั้ a งตัวเองครับ relentless ชื่อว่า onslaught the continent's nations Fevrith could นะครับ only but struggle against. แล้วก็ได้เริ่มยุคสมัยใหม่นี่นี่สิ Yet each realm's endeavors fell in vain time and again, and ere long Zenoira's vile dominion was realized. วาวอมันไล่ His blood-soaked unification come to bear, few dared stand against the ironclad fist of Emperor Galerius. Embers of resistance burned on, yet the downtrodden could cling only to furtive hopes of liberation. Desperate prayers which fell upon deaf ears night after unceasing night. 10 years have passed since the Shroud of War first set over Cornea. 10 ปีผ่านไปครับที่คอเนียล่มสลายนะฮะ The Unicorn Ring ภารกิจแรกครับ I wonder if those two are at it again. สกาเลตครับเหมือนรอใครสักคน Well, สองคน that takes care of the altar. I suppose I should be getting ว่า back. ควรจะต้องกลับไปแล้วล่ะ Sorry, Elaine, but this round's mine. You always were the optimist. Damn it! เด็กสู้ไม่ได้ You got a good hit in. I'll give you that. มันตีได้ดีมากเลยเนี่ย There's just no stopping you these days. Yet you've grown no less than I have. Still, we could likely train for the rest of our lives, and even then, never manage to best Joseph. Weird to think he's back on the mainland now. Finally making that Liberation Army thing a reality, huh? Guess that means we'll be going up against Zenoira soon. เหมือนเพจ Indeed it does. เรียกว่าจะตั้งทีม The people of Cornea are suffering, Lex. ก่อ Crying ก out บฏ for whatever เรียกว่า help will ที่ hear ให้ their เรียกว่า pleas. กอบกู้ Should I turn a ของ deaf คอ ear เนีย to those อยู่ voices, ที่เกาะนี้ I would have little and less claim to the crown I feel is mine. That, and I owe it to my mother to see them safe.
Well, yeah, but Zenoira's got the whole world in the palm of their hand. How are we gonna fight back against that? The earth may be theirs, but the heavens will surely favor those who stand for justice. You got a point there. Sorry for not sounding all too confident. Just make sure you don't take it all on yourself. I'll be with you every step of the way. Thank you, Lex. You know I can't do this without you. ขอบคุณเล็กมาก Oh, stop. You're gonna make me blush. Anyway, that's enough training for today. We're gonna miss lunch if we don't get moving. ฝึกเหมือนกันนะ I suppose it is that time. ไปหาตัวสาว You see something out there? ไม่เห็นอะไรหรอเด็กถามตัวอะไรเนี่ย It's a ship. นั่นเลยอ่ะ Looks like they're flying Zenoira colors เหมือน too. เซโนเรีย This เซโน island รา is no longer safe. We have to tell the others. เสียงเรือ With เซ you โนรา there. You head for the cathedral. I'll make sure the town knows what's coming. นายไปที่โบสถ์เถอะเดี๋ยวฉันไปที่เมืองเอาละเนื้อเรื่องเหมือนกันนะเดโมครับ Seal off the harbor and do it quick. เทียบท่า Not แล้ว a รีบ soul ไป gets เร็ว off this island under our watch. เดี๋ยวก่อนที่จะแตกตื่นคนที่ All มาด้วย soldiers have alighted, sir. ตอนเรื่องนายไป Dispatch the vanguard to the cathedral. แบ่งคนไปที่โบสถ์ด้วย And remember, we're to apprehend the target alive. อย่าลืมแบบเราต้องการจับ Understood, sir. เป็นนะแต่ใครไม่รู้ฮะ O Heavenly Father, ruler of land and sky above, ภาวนา we pray this day for deliverance from ฟ้าดินอยู่ evil. Grant us the meager sustenance to nourish our fragile bodies in the times to come. Guide our lost souls on the path to salvation. Shine down your radiant light upon us, for darkness looms thick through all corners of Fevrith. Such is my request as your humble servant. เลยโปรด In ภาว the นา name of the guardian unicorn and that of the Holy Mother. ในนามของผู้พิทักษ์ยูนิคอร์นและ Is that you, Elaine? นายหรือเปล่าอลิน How many times must I ask you not to stomp around in the cathedral? เราเร็วที่อ้าว What is the meaning of this? มันคืออะไร Well, look what we've got here. Seems we're the first to show. ผลิตการเข้านะ Rough her up if you want, but don't forget, the girl dies and our heads will roll too. Such depravity will not go unpunished. ไม่ยอมให้โด Not น in the house of the Heavenly Father. Yeah? Then you best get to praying. สกาเลตครับ She's fast. ดูไวมาก Not as fast as us. What the? มา Scarlet, วันนี้ are you hurt? เป็นไรไหม Only a little shaken, มัน that's ก็ all. ตกใจเล็กน้อยนั่นแหละ What's happening to us, Elaine? มันเกิดอะไรขึ้นนะอลิน A ship has come ashore on Palavian soil. One hoisting the banner of the Zenoiran เซโน army. เรียนอาร์มี่ And are they aware that you're the crown prince? หรือพวกมันจะมา I can't say for มาดู certain, ว่า but we know ลูก one ชายหรือ thing. ลูกชาย These จริงหรือ people are our enemy, ฉันไม่แน่ใจ and นะ they แต่ว่า must be stopped. มันก็คือศัตรูแหละ Yes. เราต้องปัดปราบมันให้หม My ด cathedral will see no more bloodshed this จะ day. ไม่ให้ที่นี่เปิดเลือดอีกแล้ว Come, let's move outside. อันนี้แบบนี้เถอะ Your Highness, it's a relief to see you ดี unharmed. ใจที่นายไม่เป็นไร Hold on. Where's เห็นไหม Lex? นะน้องเล็กซ์อะ He went ahead to alert the town. We best find him and get to ถ้า the ไปเดินใน harbor. เมืองอะเรารีบไปที่ Indeed. แถววันเถอะแล้วก็รีบไป But ลงท่าเรือ first, my prince, this belongs to you. แต่ก่อนอีกเลยนะ A ring. ขอแหวนเจ้าชายฮะ The ring of the แหวน unicorn. ไม่ใช่ว่า Queen Elenia wished for you เป็ to น have เนี่ย it. ราชินีเดี๋ยวเขา In ฝากไว้ truth, ให้ I เธอ had intended to wait till signs of age play more deeply across your face. But we no longer have such luxury. I have the utmost faith you'll see it มัน secured. น่าจะมีความหมาย A บางอย่างกับเธ keepsake อ from my mother. ของจากแม่ยัง Thank you for this, Joseph. ชูมากใน Truly. โจเซฟจับใจ Make no further mention of it. Now, let us be off. อ่ะงั้นเรารีบไปกันครับ
Battle Stage ครับอันนี้ก็คือเป็นฟิล Battle Stage โดยแต่ละการต่อสู้ก็จะมีคอนดิชันในการชนะหลายรูปแบบครับอย่างเช่นการปราบตัวคอมมานเดอร์ของฝั่งตรงข้ามได้ Deployment ครับมาชุดวิธีเราสามารถdeploy ได้ในโถงเบสนะครับสีน้ำเงินดังนั้นลองเลื่อนตัวเคอร์เซอร์เนี่ยไปที่ command post สิเรียบ The day will be ours. การ deploy unit เราใช้วาเลอร์พอยต์นะไปข้างบนซ้ายนะวาเลอร์พอยต์ได้ไงมันต้องได้มาจากการที่ปราบศัตรูยึดครองเมืองหรือป้อมปราการดูพวกมันสิมันจะไปถึงเมืองแล้วเราต้องจัดการเป้าหมายแรกแล้วแบบปราบกันนะสิ The path is set. เราสามารถเลือกได้นะว่าเราต่อสู้เลยหรือการออกกันไหนครับเพราะขณะนี้เนี่ยเราสามารถดูคู่ต่อสู้ได้ก่อนที่จะต่อสู้รวมถึงเตรียมตัวให้พร้อมเราก็มีสเกลเลตมีของครบเลยมีคิวก็รู้เรื่องเลยเดี๋ยวที่เธอคงรู้ครับเช็คเข้าไปถ้าต่อสู้เนี่ยมันเป็นความดีอัตโนมัติเลยนะตามกฎต่างๆของเราเลือกเรื่องการต่อสู้เราจะใช้แค่ Active Skill ครับแล้ว AP ใช้ตั้งแต่ AP จะหมดนะคือจะหมดทั้ง10 สกิลเนี่ยจะทริกเกอร์อัตโนมัติเลยนะก็คือเมื่อเข้าเงื่อนไขของอย่างเช่นเมื่อโดนตีอันเร็วโดนโอกาสก็คือว่าเป็นสกิลเมื่อเขาถูกโจมตีเขาจะปกป้องตัวเองไม่เสียโลกก็ใช้ค่า PP หรือว่า Passive Point แล้วที่ต่อมาสกาเลตใช้สกิล Quick Heal ทริกเกอร์เมื่อพวกP.1เองเนี่ยโดนดาเมจนะครับเฉยอย่างสักตัวตอนจบมันก็จะฟิลปาร์ตี้โมงแล้วจบการรับสรุปเนี่ยเริ่มแนวดีเจแล้วจบเธอเมื่อ AP ทุกคนหมดนะครับแล้วก็มาดูกันว่าฝั่งไหนเสียน้อยนะครับ We march on. เพราะฉะนั้นเมื่อประตูที่แพ้นะหรือใครที่แพ้การต่อสู้ฝั่งที่น้อยกว่าก็จะโชว์เลือดที่ลดลงครับแล้วก็จะถูกน็อกแบ็กด้วยแล้วก็จะเข้าสู่เฟสเวทติ้งสเตจนะทำอะไรไม่ได้เราเกือบจะเข้าได้แล้วอีกนิดนึงรออีกสักรอบแล้วกัน The time is at hand. To me. อีกงานเล่นครับบุกไปหาศัตรูถ้าตัวอยู่นิ่งๆที่เรียกว่าการโจมตีแบบเบิร์สไตล์ก็คือประตูการเจอติดล็อกนี่ไงครับปิดงานไปสกาเลตอาริ Well fought. เยี่ยมมากเรารีบกลับไปยึดเมืองกลับมาแหละคริสตัลติดคริสตัลอายูนิตอินเดอะทาวน์ก็คือแบบสามารถที่จะเข้าไปยึดตัวเมืองหรือว่าป้อมปราการหรืออะไรก็แล้วแต่ยึดได้ We march. Onward. ทนนะ 'Tis ours now. มาเลเรียทาวโดยเมื่อเรายึดได้เนี่ยเราจะได้วาลูพอยต์นะเพื่อบูสต์เครื่องแสดงต่างๆเมื่อจบเทิร์นเมื่อจบเกมนะครับเราสามารถดิพลอยยูนิตเพิ่มได้นะเพื่อมีโถงในเล็กสมาครับเมื่อกี้เล็กโดนจับอยู่นะครับแล้วก็เพื่อนเฮ้ยมาช่วยดันพอดีเล็กสุดกลางโลกนะ
ไม่มุกเลยเฮ้ยตรงไหน Ready. ปัดดุย Yes, sir. So, what next? โอ้สตูเยอะมากหรือว่าของฉันนะสินะที่ฉันจะโชว์ความสามารถของฉันให้ดูว่าฉันจะมาทำอะไรได้บ้างกดผิดนะเมื่อกี้ Sure thing. You got it. Sorry. นักจับติดเลยแพ้อันนี้เด้งมาติดเวทติ้งครับโอ้มันแข็งแรงมากเล็กซ์เราไปไม่ถึงเนี่ยแต่ฉันจัดการเองต้องใช้ยูนิตมอมบิดครับมีที่แตกต่างกันก็จะมีการมอมบิดที่แตกต่างกันเช่นกันนะคือสามารถเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นตามสมาชิกในทีมเลยดูเซฟยูนิตครับมา In service of the royal family, what would you ask? By your word. สำหรับส่งแบ็คได้นะเมื่ออยู่ใกล้ๆกับประตูของฝั่งเราที่โดนดำเนิน I shall hold nothing back. มีคน เป็นดิกเลย For the liberation. สตูหนีนะฮะไกลเล็กนายเป็นนายโอเคหรือเปล่าโอเคขอโทษที่ทำให้นายกังวลไหมยาโอ้ยยาให้ครับดูซิวิธีการใช้ยาข้อสอบนะ I've gotta make this work. โอ้เยี่ยมมากเลยเราไปช่วยเล็กเถอะจนว่าเขาต้องการผู้ช่วยบางอย่างโอเคครับแต่ทำยังไงอย่างนั้นอย่างนั้นเล็กน่าจับตานายดูอยู่ใกล้เลยบริเวณตรงนี้มันโอเคแล้วงั้นเรารีบไปที่ท่าเรือเถอะท่าเรือครับเพราะนั่นมันโคนิกนี่ไงแต่เขาอยู่ไม่อยู่ตรงฝั่งนั้นแหละเรียนรู้ให้พร้อมขออาหารที่ไปจัดการเพื่อเทอร์เรสมีทำลิมิต expire ครับเรื่องหายชนะคือต้องปรับพอดีก็ได้เราสามารถเลือกพวกเราหลายคนได้นะแล้วมันเอ็กซ์เพื่อพอสต่างๆครับเพื่อว่าขโมยหมดก่อนได้ครับแต่สมมตินั้นอยากโมคนนี้ I'm up. Yes, sir. I'll not fail you. Very แล้ว well. เราพอละโอ้สามเหลี่ยม Gaze upon the face of your... Come then. Come. Your villainy ends here. ในระหว่างต่อสู้นะเราสามารถกดเร่งความเร็วได้แล้วก็สปีดอัพนี่ Easy now. Light. คือบางคนแบบสายรีบคูลดาวน์ครับประมาณ Ready. On it. Awaiting your command as you wish. คนเดินเป็นซับ Gaze. Come then. I shall hold nothing back. โซโล่ Hold fast. เอาหนึ่ง Glory to the liberation. I've not chosen my grave yet. What would you ask? Very well. Come. Your I villainy. shall hold nothing เอ back. คุมสุดครับตอนแรกครับควรใช้เอคุมเลยมือใหม่ทุกคนที่เล่นนะครับแนะนำเลยเซฟแบก I have you. I fight in me a trivial undertaking. The time is at hand. Onward.
Come then. สไตล์ของประตูตอนนี้ปิดนิ่งนะฮะเวลาก็ปิดงาน We march on. Victory grows ever closer. เดี๋ยวเขาติดคนนี้ Awaiting your command by your word. I'm up. ลุมมัน Yes, sir. มาทีมใส่ลุมเลย To me. เอาโจเซฟมาชน Gaze ก่อน upon นะ the face of your demise. This struggle will only prolong the pain. Accept the. I fail to understand, Hodrick. What has หวั motivated ง this ตัวนะ shift in ทำไม allegiance? นายถึงไปอยู่ฝั่งนู้นยังไง Joseph, Cornea's most decorated knight. โจเซฟ I เนี่ย shall นะ close the book on your tale ทหารองค์พ myself. ระของตอนเนี่ยจัดการให้ดู Stand true! ปฏิกรรมที่ยังไงโจเซฟยังไงจัง The battle is won! ไปเวทปะพาสเวิร์ดอะไรไง The time is at hand. Onward. I shall hold. You face me. ไปเวทนะ Why are you doing this? You, who once stood as my mother's royal guard. นั่งอยู่ข้างข้า Enough of your นาทีอยู่ใน questions, นี้เหรอ Will. Interfere, and I shall see you ถาม suffer ว่าพ for อ it. มีเธอทำงานเสร็จมากกว่าเดิมคือแบบจริงๆแล้วจริงๆแล้วเด็กมันมีฝ่าก็จะของแม่มันกับข้า I'll not fail you. Very well. งานไปอีกคนอีกทีไม่ได้เดินเลยอยู่ดูดิ Glory to the liberation! I've not chosen my grave yet. ยึดท่าเรือกลับมาได้แล้วสเตทเคลียร์What foolishness is this? ช่างแย่อะไรอย่างนี้ One such as I, brought low by the cornean vermin that gnawed our. You've fallen far indeed, มา Hodrick. ไกลมากนะฮอลิก How many times did you stare death in the face at Her Majesty's side? Now, look what you've become. I may stand as your swordmaster no longer. Wait. Your เซนจะ Highness. จัดการเลยนะ Tell me, Hodrick. Do you remember the times you and I played together? บอกฉันดีฮอลิก When I was นาย still จำที่ just ต a อนที่ boy. เราเด็กๆยังเล่นกันได้ไหม Yours was a bond of loyalty few นาย knights แบบ could ซื่อ hope สั to ตย์มาก equal. นะทำไม Why cast that aside and bend the knee to Galerius? ข้างขาของกาเลรัสล่ะ I refuse to cut down a friend without first knowing how we've reached this grim conclusion. A simple reason is all I ask. นั่นแหละคือสิ่งที่อยากค่ะบอกกันเถอะนะ Elaine! อะไร The ring. แหวนนั่น What sorcery มี is อะไร this? อย่าง Oh, my head. โอ้ยโอ้ยฉัน What am I doing here? ทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่นะ A spell to shackle the hearts of men. 'Tis the only way I can think to describe it, my prince. That ill-fated day, all the lords closest to your mother turned upon her without so much as a moment's notice. Unfortunately, my memories end จะพูด there. เหมือนหนึ่ง A frightful power, if what you say is true. This spell of control, it could be called. Such magic would go far in explaining how Galerius so swift. I shudder to think what unspeakable, though there is no greater misdeed than turning my spear. That's enough. You mustn't blame yourself แต่ any โทษตัวเอ further. งเลย But I do wonder, how is this ring capable of unmaking the สามารถ spell? ช่วยคลายมนต์บางอย่างได้นะ In truth, I had believed it to be mere regalia, a symbol of your birthright, and nothing more to think the power of cleansing truly exists. Your Highness, that is the ring of the unicorn, ancestral treasure of Cornea's road. Legend speaks of your ancestors wielding it to purify ก็เหมือน evil. เรามองว่าไอ้เนี่ยแหวนศักดิ์สิทธิ์นะ The Orthodoxy has a similar story. It's entire. รออะไร Should Galerius's rule be built upon a foul sorcery that fetters our people, then this ring is the ray of light that will pierce its wicked heart. ก็สามารถนำแสงสว่างกลับมา Your words ring true, my prince.
Indeed. ถูกครับ Were we able to free those bound by his cruel magics? It might just bring the iron wall of Zenoira crashing down. All told, I've often found myself plagued with doubt. Is it justice that guides our march, or paltry vendetta? Yet the answer is clear as day now. The path before us is laid bare, and all that remains now is to walk it. Walk it I will, Mother. Today marks our first foray into the mists of despair which hang heavy over our home. It may take days, months, or even years, มันใช้เวลา but I shall see วั the นเดือน duties of ปี my bloodline fulfilled เพื่อทำให้ and slay Galerius กั like บ the การ beast ทุ he กอย่างมัน is. กลับมาแล้วก็ปราบตัวกันเลยสิได้นะครับแรงกล้านะได้บัฟจากแหวนแล้วตอนนี้ And how does Hodrick fare? Well, all things considered, any fog that lingered in his mind seems to have cleared, and he stands ready to fight once ขอ more. ต่อสู้อีกครั้งว่าน้องฮอลลี By the way, Your Highness, ใช่ allow me to brief you on our plans for when we arrive. Among the Liberation members I've mustered in my past excursions is a young yet skilled knight by the name of Clive. I'll ride to bring him to you the moment we reach solid ground. You have my thanks. A word, Elaine? สักครู่ได้ไหม Is something wrong? มีอะไรนี่ป่ะ Well... No, it's nothing. ไม่มีอะไรเนี่ย Are you sure? Anxiety will be the death of you if you keep it bottled up like that. It really isn't important. I assure you. It's just... Our lives have changed so drastically from the peace we had only yesterday. I can't say I feel any different, ผมก็รู้ถึงอะไรที่มันเปลี่ยน but I've always known this day would come. ผมแค่รู้ It's ว่า why สัก I've วัน spent all these years จะ training มา under Joseph's careful แต่ instruction. ที่ฉันได้ฝึกต่อสู้ตรงอย่างยาว A นา shame น you never had the chance to meet my mother. She was always one to blaze a path forward, royal blade in arm. But as her heir, I intend to lead in much the same way. Is that why you and Lex spent all your days banging swords down at the shore? You've seen that, have you? ไม่รู้ว่าแม่เสียหรือยังเนาะ You know, Hodrick was likely but one of many. And assuming the others who surrendered to Zenoira are being controlled as he was, we may just stand a chance in this. Yet our liberation is still in its nascent days. Promising, yes, but gravely fragile as well. Which is precisely why I'll need your help, Scarlet. To reclaim peace for all who have suffered. Elaine, Of course. I'll do everything I can, as is my role as a priestess of the Palavian Church. Hey, don't forget about me. เรารวมพล Lex. วัยรุ่น What? I'm sorry, my prince. Decorum doesn't come naturally to this fool. It's all right. When you've known each other as long as we have, there's no reason. But there are protocols to observe. Rules we must... Still, I'm of the same mind. I'll give my all in the royal name, your majesty. Thank you all. I couldn't ask for a finer group of friends.โอ้มีการเลือกระดับความยากง่ายนะ Tactics Normal เอา Normal ไหมจริงนะเล่นตอน Tactics มาแล้วนะแต่ว่าก็ดูมันแอบยากนิดนึงเอา Normal แล้วกันปกติไม่ยากไปไม่ง่ายไป Call to Action ครับ Elaine, why have you stopped? We're surrounded. อ้าวโดนล้อมหมดแล้ว Not the welcome party I was hoping for. Get your vile claws off of me! Let her go! I should have known you'd be behind this treachery, Renault.
What is the meaning of คนนี้ this? ก็อยู่ในแก๊งแม่นางเอกนี่ Apologies for the icy reception, but we've business with the girl. What business could you have with Scarlet? Unhand her this instant. เอามือออกไปจากสกาเลตเดี๋ยวนี้นะ I don't think that will be happening. I act under orders from Emperor Galerius himself. ได้คำสั่งอะไรไป As for what he plans to do with her, that's not. รู้ว่าเขาจะทำไงกับเธอ Yet I shall see it done all the same. No! Scarlet! ตอนนี้งานของฉันอะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฉันรีบไปแล้วน้องหัวบอสเดี๋ยวฉันจัดการวันนี้มาทำซิ่งแล้วหนีไปอยู่ไหนกันแน่นะขอโทษนะเด็กๆไม่ให้หรอกมาให้เราคำสั่งทางนั้นอันนี้มาช่วยนะนี่คือโจเซฟซีไลฟ์แบบชื่อไม่ได้นะตอนเล่นครั้งแรก I'm ashamed to hear you met such misfortune before I arrived. Your Highness, this man is Clive, the knight we spoke of earlier. A pleasure. Still, it rankles the mind. I never would have dreamt that Galerius was after Scarlet, and not you, my prince. Who was that knight who took her? เขาคือใครอะคนที่จับไป His name is Renaud, formerly a proud servant of Queen Elenia, not unlike myself. And just as I fell victim to Galerius and his foul magic, it would seem he has met with a similar fate. All the same, why Scarlet? ยังคงอยู่ดีไม่ถึงเป็นสกาเลตนะ Perhaps her role as a priestess has something to do with it. Lately, I've heard tell of Zenoira's desire to spread its roots into the Orthodoxy, making one with direct ties a prime น่าจับ target. ไปเพราะว่าโรสกาเลต In จะ any ดูเลย case, บางอย่าง the risk to her safety is clear should she ก็บ fall อก into ว่าตำนาน Galerius's เนี่ย hands. จะเอาไป And สื sitting บสอบ idly ประวั by ติ only serves to stoke my worry further. But wouldn't do Yeah, that if I how was is it? you. No Well, chance he you're didn't helping the know girl Tom if you don't Michael even know where you're มัน going. เท่ดิ And you are? Don't worry, he's a friend. นั่นก็เพื่อนฉันเอ A ง collaborator of mine by the name of Travis. Fancy way to refer to a spy. You need intel, dirt, or just the latest weather. I'm your man. ต้องการข้อมูลอะไร And what of Renaud? สภาพอากาศเป็นไง Road east, ฉันเหนือ faster than a clap of thunder. I can only assume he's going for the city, but the real problem is his army of mercenaries. We won't have to Renaud. ไอ้ We've พวก got to go through หน้าตา that. ดิมัน Your ทำให้ยุ่ง Highness. ยากด้วย We all share your sense of urgency, but we've no hope of aiding Scarlet without first routing the สนุ enemy กเลยนะ before แต่ว่า us. เราต้องรีบจัดการศัตรูก่อนที่จะไปช่วยสกาเลตนะ Right. We depart as เข้า soon ใจ as ปะ we're able. อันปะก็คือสกาเลตโดนจับตัวไปนะแต่ว่าตอนนี้เรายังหาสาเหตุไม่ได้นะครับตอนนี้ก็เลยต้องรีบไปเรียกว่ายึดบริเวณแถวนี้คืนก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับออสคาร์เป็นนักต่อสู้ที่ดีเนี่ย excellent attacker เขาทำลูกเหยียดแฮกนะแต่ตรงที่แบบ low defense นะป้องกันในการป้องกันแรกก็เป็นว่าสุดท้ายแล้วเราพอเมื่อศัตรูอะมายึดที่นี่ได้นะพวกเราก็ไม่มีที่อยู่แล้วเราต้องรีบจัดการมันให้ได้มากที่สุดแต่แพ้ก็ต่อเมื่อโดนจับหรือว่าไอ้ป้องกันถูกยึดจัดการทุกอัพวินพอวินเริ่มภารกิจนะรอครับตอนนี้ต้องอยู่3 อันนะครับสามารถเปลี่ยนได้นะเป็นอะไรครับได้นะลองก่อนครับถ้าไม่มีโอเคครับพวกขาดไม้เราจะเก่งในการจัดการพวกปิดฝ้านะพบลายแล้วโดนสามารถกันได้นะเพื่อนลงขีดได้การป้องกันไม่ใช่ขีดทางออกนะถ้าต้องการ
ถ้าเกิดได้ถามฉันเราจะบอกว่าให้วางข้างหน้าแต่นี้มันมีการเปลี่ยนที่สูงก็ทำมันต่อออนไลน์โอ้จริงเอาคลายดินเอาใส่ดอทนะเอาวิสตรงนี้เขาติดIn service of the royal family, what would you ask? อ๋อวิดรออยู่ไหนวะ I depart for now. เอาดูซินิดนึงมีไว้ข้างหน้าโอเคพร้อม The day will be ours. In service of the royal We family, march. To me. awaiting your command, as you wish. จะใช้ไม่ไหวเลย I shall hold nothing back. พ่อ I have you. หนึ่งไม่เข้าเลยทิ้งอยู่ตรงนี้รู้สึกว่าเรียบร้อยไม่เท่าไหร่ครับตอนดีกับตัวเซฟอย่างโกง For the เอาตัวนั้น liberation. โกงเลย What would you ask? By your word. The time is at hand. Onward. Gaze upon the face of your demise. Stand true. ใช่เลยอันนี้ I am with you. I've not chosen my grave yet. Awaiting your command, as you wish. คือเหมือนมันจะยึดท่ายั้งหมดแล้วนะจะต้องรีบไปคือต้องรีบจัดการก่อนที่มันจะตัวตรงหมากรุกแต่มันจะทำการเรียกรังเสือ I มาช่วย shall hold nothing back. Come then. Gaze upon the face of your demise. Hold fast. A trivial undertaking. ไม่มีหน้าดีสมีหน้าตัวเล็ก I'll not fail you. By your word, I have taken it as our own. นอนนี่ไปเต็มเลยเฮ้ยขอช่วยวิทย์ครับ Awaiting your ตาม command. ทีมเรา They won't know what hit them. Sure thing. ตัวตรงนี้เทียบครับ The path is set. What would you ask? As you wish. สะพานเหมือนถูกยึดด้วยศัตรูนะโอ้มันโจมตีแบบทะลุแล้วต้องวางหลบๆตรงนี้ช่วยหาเราตัวแทงไม่ชน I'll not fail you. Ready. ไม่ชนกันเราต้องปรับเป็นนิดนึง On it. I'm ready to hit something. ไม่เท่าไหร่ Don't go dying on me. I have you. Score one for Lex. What would you ask? By your word. The time is at hand. To me. You don't stand a chance. เล่นสเปนนะไม่เท่าไหร่เลย Are you okay? No Take stopping notes, now. Lex. No stopping now. ไอเด็กพวกนี้ไม่ธรรมดาเนี่ยมันจัดการมันได้ให้มันรู้มันงั้นเราว่าให้นายรอให้มันนะเพราะว่าเราเป๊ะๆกว่ามันจะสบาย I'm up. Yes, sir. ช่วยกัน We march. The path is set. I'll not fail you. As you wish. Come.
I have you. ถูกดาเมจโคตรแรง For the liberation. The time is at hand. Onward. One for the good guys. ผมเจอซากปลาขาวบางหลักในคนยึดอยู่ไง Gaze upon the ไม่สกิ face ป of เปิล your หน้า demise. เป็นสกิปไปดู Stand true. มาการได้ไหม I am with you. Tempered in the cruel flames of war. แล้วว่าเอาตัวยูนิตไม่อยู่ในช่วยนี่ To me. Awaiting your command by your word. ดูเลย Come. Hold fast. โล่ไหมออกแรงไปไม่ได้เดี๋ยวพี่แซมปัดให้คอยเด็กไม่ได้นี่จบ A trivial undertaking. เรื่องรอยทะลุโลก I'll not fail you. Very well. Hoist the banners. ได้ดีวับสเตรน Awaiting your command. As you wish. This one's mine. Your villainy. I'm ready to hit something. อยู่สะพานไม่เปลี่ยนครับเล็กไซส์ไทยมาเลย Healing. That's how it's done. ต้องหาที่ไหนไหม Now then. You face me. You don't stand a chance. Your villainy ends here. เราสามารถสกิปได้นะแบบบางทีเราเครียดดู Sure thing. You got it. We march. The path is ล็อก set. อยู่ไว้ Come then. ไม่รอดบริษัทไม่ไหวจริงนะตอนนี้ I must never yield. To me. You โดน face โก me. งโดนนี่โดนโดนยังโกงเลยทั้งรอบเลย What would you ask? Very well. We march. เราสามารถปรับได้ The path is set. Ready. Yes, sir. I'm up. Oh, sure thing. The time is at hand. To me. We march. Onward. As expected. เอาไปเคลียร์นี้ I'm up. Yes, sir. จริงๆมันต้องเคลียร์เลย I'll not fail you. By your word. All done. Gaze upon the face of your demise. Well, I have you. Hold fast. You'll be okay. The battle is won. เรามีปักตรงนี้เลยเวกไปนู่นอีชีเวกไปนู่น The path is set. I shall hold nothing ตี back. ตีแรงเลย I've much room to improve. อยากชอบเพิ่มสเตรนครับเป็นแอสเซอรี่เหมือนชิ้นจบสเตรน Alone, are you? What happened to your เพื่อนมัน friends? ไปไหนแล้วล่ะมันเหลือคนเดียวแล้ว Long gone เข้า by มาแล้ว now. นี่ Never could have done it. แต่ไม่ไหวหรอกนะมันเจ The อ fort's นาน empty, Your Majesty. Not a soul in ที่นี่ sight. ว่างเปล่าแล้วครับตรงท้าย Guy laid out the bait, and we just หา had จะ to ไปหม take. ดแล้ว Strain. Don't fl- I would have shook you, but hey. Then you stay your blade, Lex. ใจเย็นเล็ก There's something I need to มีอะไร ask. ถามเขาหน่อย What does Galerius want with Scarlet? ไอ้ครั้งแรกมันทำอะไร I'll สการ์ take เล็ต any ไหม scraps of information you may have. You do realize I'm Cái just lúc mà hiredฉันแค่ถูก steel. จ้างมาเท่านั้น Yeah, they keep my pockets nice and heavy, Ê, and nhìn that's as mày far quả as thế my này cure. nè. So thôi sorry, đây này. but I'm not a questions Cái kind of này guy. này mà At mày least not. Well,
What do we do with him? กับมันดี Let's say I offered to fill those pockets instead. นายบอกว่านายจะอยู่กับฝั่งที่เงินหนาสินะแล้วไงต่อ First, I'd ask if you still had all your marbles, but I'm not. If this is supposed to be a joke, I'm not laughing. We're trying to beat the enemy. It's not every day you come across a man willing to greet the heavens in order to see his allies sink. Now, our aim is to liberate these lands from the oppressive clutches of Zenoira and its emperor. I'd ask your aid in that battle. You know, I'd heard never would. This so-called lunatic is none other than Prince Elaine, true-born heir to the Cornian throne. And our war is a righteous one. You're trotting around the crown brat of a Sorry, kids, but I don't like them odds. Doesn't sound like he's interested. รู้สึกเหมือนว่าเขาสนใจนะ Hope you know I don't come. Does that mean you'll join us? รู้ไหมไม่ได้มาจอย Granted, เรา you're ไหม willing to foot the bill. King Megan's not an everyday, but you've seen enough to know I'm worth the gold. So we got a deal? Live in. นั่นเราตกลงกันเลยมันจะลดได้นิดหน่อยนะในพวกเพิ่มมาทุกคน Now that we've settled matters here, we move to rescue Scarlet. Time grows short. Indeed. It's more than evident Galerius had some grand purpose in kidnapping her. Delivering her from his bloodied talons make... Perhaps, but this is far sooner than we had planned. Our allies remain. Casting the gauntlet at Renault's feet would only send us all to an early grave. If I may, I fear we... เศร้า It would seem we'll need to bolster our ranks then. ต้องรีบ Your Highness, upon ushering you to Palavia, I labored tirelessly to build a foundation. I have seen great suffering and I have มีเพื่อนให้มากกว่านี้ My prince, fly your crest across the back, spearhead the rebellion against Zenoira, and you will surely find. Then I will do just that. I only ask that you be the crutch I may lean on when the perils of war grow too. ตายด้วยนะทุกคนโอ้แบบสักหน่อยไม่มีตัวอื่นด้วยตอนแรกเนโมมีทีเดียวครับเมย์ไม่จริงอะมีความแบบตอนนี้เป็นหุ่นยนต์สามารถเปลี่ยนตาได้ของทุกคนเลยเยี่ยมมากเลยโดนในเบื้องต้นนะฉันขอแนะนำแล้ววงชายว่าให้ช่วยเพิ่มขนาดของยูนิตทีมเราด้วยก่อนก็สามารถเคลื่อนที่อิสระนะลองไปเขียนเป้าหมายแล้วสิเป้าหมายเนี่ยมันจะมีอะไรทำอยู่อย่างไรนะว่าจะเป็นการตั้งอาหารขยายทีมจนถึงกับต้องขยายทีมก่อนแล้วกันแต้มที่ได้ที่จบภารกิจแนวคอนเนอร์สิโอเคเราอัพของเราแบบโซนใช้เยอะมีภารกิจดีโนสมาโอ้อันนี้ผู้ชายสามารถเพิ่มจำนวนสมาชิกบางทีได้นะตัวเหมือนกันได้ค่าเยอะขึ้นไปเปลี่ยนของได้ด้วยยังไงนี่ที่มาว่างเนี่ยที่ถ้าหากม้า1 คนกับตัวนี้เราเนี่ยเราไม่ดูดีนะดูจากสเต็ปถ้าเราใช้กันต้องใส่ของทำเป็นของเต็ม
ฮ้ยแต่เราไม่พูดนะนี่ไปหาเมืองได้แล้วกันลองไปดูของที่น่าสนใจดูเดี๋ยวฉันก็พาไปนะโดยพาเข้าเมืองอยู่นี้ครับผู้ใช้ก็สามารถที่จะต้องไปซื้อทางอาร์มอร์นะแล้วก็โพลิชั่นฟิกสักการะซื้อของที่นี่ If it's steel you're after, you're in the right place. มีขวานี่เลยเดี๋ยวเราใช้ขวาหรือเปล่า Done and done. เป็นวิธีBe seeing ya. แล้วคนมีการขายยา Here to shop? Or maybe to sell? Just say the word and it's yours. ดิจิทัลเซมินาประมาณนี้ Thank you very much. Come back soon. ตอนเดลิเวอรี่ของเก็บของตั้งแบบไปหมดละลองฟังฉันก่อนได้ไหมผู้ชายฉันได้ยินว่าเขาจับตัวผู้หญิงเนี่ยอยู่ที่ทางอีสเทิร์นของคอเนียนะมันก็ไม่ไกลจากที่นี่มากนะถ้าบอกว่าเขาจะไม่เป็นไรมันจะรับตำแหน่งไว้ผมดูแบบแล้วก็มีโน้ตก็นี่รวมแบบไปรวมโหอย่างไกลโอ้โหมันเปิดไกลขึ้นนะมันรู้สึกได้ว่าตอนเกมเดโมอ่ะมันไม่ขนาดนี้ว่ะไม่ชัวร์เหมือนกันจับไม่ได้เพิ่งเล่นไปนี่เลยฮัลโหลโค้ดต้องไปรีวิวดูที่ตายแล้วใช้เวอร์เนอร์พอยต์โอเคแล้วนี่ต้องการเรื่องยาวในการสร้างสิ่งใหม่ๆเอาไปให้ที่เมืองทีนี้ก็ได้แล้วภารกิจเสร็จตอนนี้เราภารกิจรัวๆไปนะทุกคนเยอะมากมาแค่นี้รับไปก่อนไม่ว่ากันนะโอเคครับงั้นประมาณนี้ก่อนนะครับกับพาร์ทที่1นะถือว่าพาร์ทนี้ยาวๆกันไปนะครับเนื้อเรื่องนะฮะก็เหมือนเดิมเลยก็คือตัวราชินีของเมืองคอเนียนะครับถูกทางวามอหรือว่านางนายพลของเมืองนี่แหละรอกำหนดนะครับแล้วก็ได้ปราบตัวนางราชินีไปนะครับส่วนราชินีเนี่ยได้ปลูกฝังกับมือขวาครับที่ชื่อว่าตัวเซฟเนี่ยช่วยพาลูกชายหนีออกไปนะครับลูกชายชื่อว่าอาเลนนะครับหนีออกไปทางตะวันตกนะฮะหมู่เกาะที่ห่างไกลนะครับเพราะฉะนั้นครับผ่านไป10 ปีเนี่ยวามอก็ได้ยึดของมาจากห้องนี้อย่าง100%นะครับแล้วก็ในที่สุดครับเกาะที่พระเอกอยู่ก็ได้ถูกลุกลามโดยกองกำลังซิโนเรียนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปครับกองกำลังนั้นมันมีคนนำเป็นฮอนริกครับเป็นฐานเก่าของราชินีนะครับแล้วทั้งสองได้มีการปะทะกันอย่างหนักแล้วสุดท้ายครับเป็นทางฝั่งของฮอนริกเนี่ยให้แพ้กับพระเอกไปนะครับพระเอกครับอยากรู้เหตุผลนะที่เขาย้ายไปอยู่ทางฝั่งนั้นนะครับสักพักครับยูนิคอร์นริงเนี่ยก็ได้ส่องแสงบางอย่างนะครับทำให้ตัวฮอนริกมันได้สติกลับมาเนาะแล้วก็นั่นแหละครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนะครับนอกจากนั้นครับทั้งแก๊งของพระเอกเนี่ยแล้วก็ฮอนริกเนี่ยมันได้กลับมาที่เราเรียกว่าเกาะหลักนะครับแล้วก็ได้เจอกับศัตรูมากมายแล้วรวมถึงเรื่องของเขาครับสกาเลตเนี่ยถูกจับตัวไปนะโดยทหารรีนอลครับเหมือนเดิมนะครับโดยพบว่ายังไม่ได้ผลนะว่าเป็นผลที่จะจับสกาเลตไปทำอะไรนะครับก็เดี๋ยวต้องมาติดตามกันต่อในพาร์ทถัดไปนะครับก่อนจากกันไปครับนะขอฝากช่องทางการติดตามนั้นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage ครับ Twitch TV และ YouTube ที่ทุกคนเนี่ยกำลังรับชมอยู่ณตอนนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปของนัดอิงพาเล่น
วันนี้น่าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับบ๊ายบาย